mignonne, le mois qui brille et le doux mois des chansons, où l'amour maraud d'épis, les fleurs à tous les buissons, où le sourire à la bouche, les couples s'en vont au champ, où la vierge est moins farouche, où les vieux sont plus méchants. Dans les prés, sous la ramure, dans les profondeurs des bois, on entend comme un murmure de bruits confus et de voix, des chuchotements sans nombre, des appels mystérieux, troublent le repos de l'ombre et s'élèvent jusqu'aux cieux. C'est le printemps qui travaille et livre sans se lasser cette éternelle bataille, toujours à recommencer. Là, revanche sur revanche, les vaincus sont les vainqueurs. Nous laissons à chaque branche les dépouilles de nos cœurs. Quelles étreintes fiévreuses, mignonne, vois-tu là-bas? La troupe des amoureuses se précipite au combat. Oh, la folle ribambelle, oh, les regards triomphants, comme la nature est belle sous les pas de ses enfants. La fleur semble toute fière de tant de piétinement. Le soleil prend sa lumière au sourire des amants. Et toute la ville est déserte. On est libre, on est joyeux. L'herbe est si fraîche, si verte, on s'échappe deux par deux. Or, tandis que les perfides, hélas, s'en sont tous allés, que les cages restent vides et les oiseaux envolés, les vieillards, trop peu moroses, sombres, froncent le sourcil. Ils bourgonnent. Quelque chose d'incongru se passe ici. Puis font, d'une voix pesante, un parallèle sensé de la jeunesse présente avec celle du passé. Mais, rengainant leur romance, ils sont tout dépaysés devant le complot immense des lèvres et des baisers. Tristesse de printemps. Pourquoi pleurer autant des roses à l'heure des galants ébats, lorsque nous avons tant de choses à nous dire en secret, tout bas, quand l'amour nous ouvre les bras? Pourquoi pleurer autant des roses? Pourquoi vieillir autant des roses quand frissonnent les bois ombreux? Regrets amers, soucis moroses, ont fait blanchir vos blancs cheveux. Il est passé, le temps heureux, le temps des baisers et des roses. Pourquoi mourir autant des roses, jeune fille, charme d'un jour, chétive fleur à peine éclose? Quand il est, avant votre tour, encore tant d'espoir et d'amour, pourquoi mourir autant des roses? Menuet. Pourtant, quelques rangs que réclame votre orgueil qui fait tout plier. À certains moments, noble dame, il est permis de s'oublier.
C'est l'heure de partout s'élève l'hymne des espoirs triomphants. Tu fais bouillonner la sève, nature, au cœur de tes enfants. C'est l'heure aimée où vos ancêtres, peu soucieux de déroger, dans leurs joyeuses nuits champêtres, faisaient des rêves de berger. Vous souvient-il, nymphes de marbre, des idylles de Trianon? L'amour babillait sous chaque arbre, et Pompadour était Toineau. Ô filles d'aïeux qu'on admire, dites-moi, pourquoi mépriser le bois, confident du sourire, et l'oiseau, frère du baiser? Toute la gloire et les faits d'armes de ceux dont vous êtes le sang ne valent pas une des larmes que sème Vesper en passant. Que mes portes se fassent immenses et tous ces titres sans valeur lorsque j'écoute la romance que l'abeille dit à la fleur. Leçon la science inféconde où tu règnes, ô Napoléon. Le plus grand tacticien du monde, c'est le général Cupidon. Allons, par de plus doux carnages, sous l'abri des chênes touffus, réveillant les faunes sauvages du bruit de nos soupirs confus. Ivre de boucherie exquise, sans fanfare et sans soldats, recommencez, belle marquise, la bataille des 4 bras. Expliquons-nous. J'en fais humblement l'aveu. Hier, infidèle à ta bouche, ô dame de noble souche, j'ai compté fleuret un peu. Elle passait toute seule, mêlant, froide déité, les grâces de la beauté aux gravités d'une aïeule. Fuyant tout contact grossier, elle marchait, solennelle, en ce qui cachait son aile sous un vieux manteau princier. Ô saison des fleurs écloses, comment peut-on vous mentir? Et j'ai voulu convertir cette âme au respect des roses. J'ai voulu rouvrir ses yeux que régnait la lumière et la gaieté familière du printemps aimé des dieux. Je l'ai prise par sa taille, ronde et fine, en lui disant « Ô marquise, viens nous en courir à deux la broussaille. Dans les plaines, sur les monts, le soleil des amours brille. Tout rayonne, chaste fille. C'est le doux printemps. Aimant. Mort, Cupidon, tiens en note la gaieté sous les ralliés. Je l'ai, pieds poings liés, livré à ce dieu despote. L'action est, j'en conviens, très brutale et très infâme. Mais, dans le fond de mon âme, je pense que j'ai fait bien. Il ne sied pas d'être belle et de n'aimer pas les fleurs. Malgré ses cris et ses pleurs, j'ai puni cette rebelle. Dans ces aimables prisons, Cupidon l'a verrouillée. Elle dort sous la feuillée
et sous-nourrie de chansons. Cette vie étant facile, elle s'y fait aisément. Les sourires de l'amant la rendront bientôt docile. Son geôlier n'est pas ingrat. Dans ce fin régal des choses, elle aura sa part de roses, et le dieu fripon saura lui dire mieux que personne pourquoi, lorsque les roseaux baisent mollement les os de leur tête qui frissonne, soudain, dans les bois bénis, on entend la voix touchante des petits oiseaux qui chantent sur le bord de tous les nids. Portrait. Je garde pour moi seul un souvenir pieux. De ton être adoré, j'ai l'image fidèle. Ton front blanc comme un lys, ta main, ta taille frêle, la rose de tes lèvres et l'azur de tes yeux. Rien n'en rendra jamais la fraîcheur éphémère, et les ans, dans leur cours, ne l'affaibliront pas, car l'image que j'ai n'a point les faux éclats, ni la fragilité des choses de la terre. Elle est gravée au fond de mon cœur affolé. Nul que moi n'en saura le charme inviolé. Et, quand l'âge sur nous mettra sa main flétrie, j'aurai conservé chaste, éternel, infini, comme un dernier parfum de notre amour béni, le vivant souvenir de ta beauté chérie. Ébauche. Hier, en souriant d'un sourire discret, elle m'a dit tout bas, « Veux-tu, fais mon portrait. » Et moi, nouveau sans yeux peignant ma fort narine, je sens mon cœur ému battre dans ma poitrine. À l'œuvre, tout est prêt. Pinceau, toile, couleur. Je mettrai sur mon front une tresse de fleurs et j'unirai, fidèle à ses jolis airs mièvres, aux lys blancs de son front les roses de ses lèvres. Mais, hélas, son regard ne met tout en émoi, et pouvant souffrir le ciel si loin de moi, comme l'oiseau qui rentre au nid à tire-d'aile, j'achève le portrait dans les bras du modèle. Les premiers aveux que l'on se fait tout bas. Oh, les perles d'amour qu'à pleine main on sème, les larmes, les soupirs, puis le grand mot. Je t'aime. Cette douce chanson devient bien vieille.
que le printemps redira son poème. Et tant qu'effleureront les cœurs et les lilas, cette douce chanson sera partout la même. Elle plaira sans cesse et ne vieillira pas. Te souviens-t-il encore, ma mignonne chérie, de ce jour où, timide, amoureux comme un fou, tout tremblant, je te dis, en anglais, I love you. Comme l'oiseau chantant sur la branche fleurie, ton âme sur mon âme, ange, vint se poser. Et nous avons fondu nos cœurs dans un baiser. Seul. Hier, j'ai voulu visiter encore les lieux où tous deux nous sommes passés. Le sentier perdu dans le bois sonore, l'arbre où tu gravas nos noms enlacés. Les mêmes concerts éclatés, l'aurore dorait le sommet des pins élancés. Et les jeunes fleurs qui venaient d'éclore souriaient d'amour au cœur fiancé. Mais mon âme était plus triste et plus sombre, et je me sentais glacé par l'effroi, car tes beaux yeux bleus étaient loin de moi. Et lorsque ma main s'avançait dans l'ombre et cherchait ta main comme au jour fêté, elle retombait vide à mes côtés. Épilogue. Je referme aujourd'hui le livre qu'ensemble nous avons ouvert, lorsque dans l'ombre du bois vert, tout disait le bonheur de vivre. Ce livre était plein de rayons, comme l'aube le long des grèves. J'avais placé là tous mes rêves et toutes mes illusions. C'était le plus pur de ma vie, mes ardeurs folles, mes plaisirs, et la volupté de désir qui laisse l'âme inachevée. Nous l'avions commencé jadis, au temps des floraisons sereines, parmi les roses, les verveines qui nous faisaient un paradis. Nous lisions avec la pensée qu'il ne devrait jamais finir et que la jeunesse à venir ne serait pas sitôt passée. Mais un soir, sous le ciel plombé, le fouet menaçant des tempêtes, hélas, a sifflé sur nos têtes et le pauvre livre est tombé, dispersant dans les airs farouches avec nos cris et nos rancœurs, tous les murmures de nos cœurs et tous les baisers de nos bouches.